Bueno, acá nos encontramos nuestra hermosa noche. Miren cómo se ve. Se ve bien bonita la tarde. Digo la noche. Que está un poco lluvioso por acá. Miren. Está prendiendo el flash, mira. Aquí. Bueno, y acá tenemos la fogata. Miren. Es un mazón, no es que ahorita aquí lo pusimos porque ya empezó a llover, pero miren, aquí andamos. Acá andamos, miren. En la pura humazón. Ya no es fogata, es puro humazón. No te vas a soplar más. Mira, sí comió, hombre. Yo sí comí. Ese sí comió. ¿Quién quiere bombones? Ahí están los bombones. ¡Ay! Contrataciones al 01800, ¿qué te importa? Miren. Ahí está la Ana asando su... Aquí estamos usando los bombones. Y en esta nochecita lluviosa, de frío, hace frío. Más al rato un arrocito con leche, pero dice que Israel ya no quiere, ya está bien lleno, va a reventar de lleno, dice. Sí, pero si hay, ahí nos lo vamos a... Claro. A deliciar otro vaso. Claro que sí. Dice que vamos a bailar este pasito perrón. Bailen. La Urias va a baila con la Ana. No, no me está patinando. Oh, no, pues. Ya no fue tanto. Es que no puede, ven para acá. Ahora está pasando el lomo. El lomo lo está siguiendo. Esto es el pasito perrón. ¿Y queremos ver a toda la raza bailando? Mi mamá va a bailar ¿ves? el pasito perrón, ¿no va a bailar usted? Ella no quiere bailar. Ya le dio vergüenza. Ya se rayo bailando. Ahí saca a tu mamá a bailar. No, me va, tiene sueño. No, tiene sueño, mamá. Nadie quiso bailar conmigo el día de hoy. ¿Por qué? Pues, hombre. Se cansó por la carne asada. Y puro ambiente perrón. Frío. Aquí para que nos quiten un bombón. Sabré hasta dónde va a llegar mi bailar. Poquito la gente, como dijeron por la gente de Chiapas, poquito que te ves, pues. ¿De qué manera? Pero si de qué manera. ¿Me vas a bailar o no? Sí, va. Sí, que baile, que baile, que baile. ¿Cómo vas a poder? Va a aprender ahí. Baila, Urias. Espérate. Tú me debes un baile. Eso es el diablo, mira. Eso es el diablo, es el diablo. Mira, está clavando en Comalapa. Está lloviendo. Mira, pues, ese audio nomás. Ese chama nomás está bailando. Así no se vale. Te voy a hacer pesos a bailar, te voy a hacer pesos a bailar. Mira, ni pagado, bailan ustedes. Quiere bailar que con la Aimee dice. Ay, ven. Chiapas, ¿cómo se llama? Chiapas. Hola, mira. Esto, ¿verdad? No, hombre.
Esta mujer de que salió brava. Órale, Ya estoy bailando. No puedo. Ay, espera, Salazar. pero vas a bailar, pues. Dice que quiere bailar con Naime. No, no, Ahí estoy rebailando, voy a grabar yo. baila por ándale. Ah, burra. Ahora, mira. Se queda viendo el video. Algo que está perro, porque toda la gente brinca de música se mueve muy rico con esta canción. Dale, se baila, mira. Enfócanos aquí, mira. Y vamos a bailar. Aquí nos encontramos. Algo que está perro, porque Ahí con el ambientazo con Ana. Él va a bailar. No puedo bailar, se me tuercen las patas. Tienen los dos pies izquierdos. Pero aquí los vamos a arreglar. Aquí se va a poner. Y yo sí. Ándale, Audías. ¿Cómo no? Nomás no es el cámara. Ahí te está enseñando la Ana, mira. Ese hombre está así. ¿Y no quieres bailar, güey? Como que se quieren animar. Como que sí, como que no. Y ahí tenemos al público. Nos comemos un bombón para acabarnos de endulzar y alegrar la noche. 1, 2. Ahí está tu canción. ¿Quiere bailar? Eso, sácalo a la pista. Vamos, bien. El Audías nos debe un baile. Aunque sea mira, como bailable mejor. Bailable ya. No, hombre, qué bárbaro con esta gente. Qué bárbaro con esta gente. Qué barbaridad que de veras. Se quiere morir de frío. No, hombre. Mira, está bailando ahorita, ¿eh? Dale, pues, Audías. Agárralo. Eso. Y la Ana se mueve así con el Audías. Sí, señores. Yo le voy a dar la vuelta, no, eso. A los otros de ojos, una vergüenza. No, por su cara, a él no nos va a gustar. Para acomodarte, señores. Para acomodarla. Yo creo que se fue la luz en... Suelta. ¡Ey! Qué bárbaro, ¿cómo no buscan a mis parejas que bailar conmigo? Qué bárbaro. A la próxima que venga uno que va a ver el video, que venga a bailar conmigo. Porque aquí nadie se anima a bailar. Y el camarón no pasa atrás de cámara, está así, ¿ves? Títere. Yo no puedo bailar, no se puede bailar. DJ Camilo Mix. La guayabita, la guayaba. Y es donde lo baile.
Baila pues, esto lo va a bailar, él dice, échale pues. Ahora sí, señores y señores, con ustedes, un joven que viene desde fuera. Apenas llegó hoy por la noche. Tuvo que caminar un largo viaje para poder llegar a San José. DJ number 1 de las mezclas. Y estás a punto de escuchar la diferencia. Con el Laudías. Más Paula. Ay, relámpago. Échale, vea. Dale. Báilale. No, ya vas a empezar. No, eso ya es pretexto. Mira, está muy triste y aunque, ¿eh? No, pues esto le busca mucho pretexto. ¡Ey! Miren, yo con los juguetes, pero es el rayo. No se asusten. Y así baila Aimé y su tía Ana. Termina la parte. ¡Ah! ¿Cuánto les dan allá a las bailarinas? Ya se nubló ahí abajo.